Estéreo 106.7. Hello, isa ka mayad-ayad gid nga aga kanatun giya sa Santa Barbara. Mayad-ayad gid nga tiyempo, and of course, would like to greet ka ato pinalangga nga mayor, Mayor Doc Dennis Superficial. Mayor, good morning. Kaupod man sa aton Vice Mayor, Vice Mayor Beloy Maquino, kag ang aton nga mga SB members. And I would like to greet as well kang aton nga mga personnels giya sa Radyo Ugyon, kag sa MPOS, kag sa aton nga PNP sa station natun, and of course, sa aton nga chief, kang head kang aton nga Municipal Public Order and Safety Office, Police Major Alberto J. Podadera, retired Chief of Police natun kang una giya sa Santa Barbara, kag tulad tana ang head kang Municipal Public Order and Safety Office, kaupod man ang aton nga mga force multipliers, and of course, most especially ang Santa Barbara Municipal Police Station, headed by our new officer in charge, Police Captain Raffy Señeres. Kag tulad, baw bugal gid ka Santa Barbara, atun gid dya, taga giya, estudyante ko kang una, and then taga Cafe, and then giya kanatun tulad sa banwa sa pagpatigayon kang kalinong kag katawhay giya sa atun nga banwa. So, please welcome Police Captain Raffy Señeres. Sir, ang imo nga pagpanamyaw sa atun nga kasimanwa. Yes, ma'am. Ma'am Juso, good morning. Of course, tamyawon ta anay ang aton nga pinalangga nga mayor, no? Honorable Dr. Dennis Superficial, sir. Good morning sa aton Vice Mayor, si Honorable Vice Mayor Beloy Maquino, sa aton nga mga honorable nga SB member, kag sa tanan nga mga department heads naton diya sa Santa Barbara nga munisipyo, mga empleyado, kag sa mga pulis man naton, kag men in uniform, no? Tapos sa tanan nga nagapamati sa Radyo Ugyon kag malabutan sang sini nga programa, ma'am, no, sang Radyo Ugyon sang banwa, mayad-ayad gid sa nga aga sa inyo tanan. And I'm proud, no, nga kag honor nga nakabalik ako digya sa, ano, no, sa Santa Barbara, kay before, naging deputy ako ni Major Pabalan, pero tulad, na-appoint na kita nga officer in charge, bangod man sang bulig sang aton nga mayor. So, salamat gid kag good morning sa liwat. Yes, so amo ato ang aton nga bag-o nga nagapangulo nga magahatag sa aton nga kalinong kag katawhay, kaupod ang iyang mga personnels dyan sa Santa Barbara Municipal Police Station, Police Captain Raffy Señeres. So, sir, ang mamati abi kita, no, kun ano man ang imo nga mga tuyo, mga plano, proyekto, kag mga proposal nga obrahun nimo giya samtang ikaw nagapatigayon sang imo nga tour of duty giya sa imo nga banwa. Yes, ma'am, no. Of course, ang isa gid naton diri ka main gid nga, ano, is i-maintain naton ang kalinong kag katawhay sang, ano, banwa sang Santa Barbara. Of course, man-an ta ra man nga daan nga matawhay man ang Santa Barbara, pero still, no, as mandated sa aton nga mga pulis, ano naton, i-sustain pa gid naton, no, nga malinong kay labi na gid nga lapit na lang ang, ano, no, naga-start na subong ang banning period. So, amo na gani nga isa sang aton nga, ano, no, isa sang aton nga mga ginaobra, ga-conduct kita sang checkpoint nga as mandated sang Comelec sa aton. So, amo nang isa naton subong ka plans kag dala sa plan sa programs naton, no, ang kalinong kag katawhay sang banwa kag ang pag-secure naton sang honest kag peaceful nga eleksyon, no. And then, ang next pa gid naton, ma'am, is that ang sa paano naton ma-sustain nga ang drug cleared nga municipality, kay bal-an naton nga drug cleared naman ini ang, ano, no, ang banwa sang Santa Barbara. 60 barangays. Yes, ma'am. So, amo na gani, ma'am, no, nga sa bulig mo man, kay ikaw ang chairman sang aton nga Municipal Advisory Group, ma-conduct naman kita sang barangay visitation, no? Do imo man ni gani project nga i-validate naton ang validation sang PDEA kag PNP, no? On the retention sang status sang drug cleared barangay. Yes. So, buligan naton ni ma'am, bisitahon naton ang mga barangay. Amo na. Wow, daw nalipay gid ako, no, sa mga tinutuyo kag plano kang atun nga bag-o nga COP diya sa atun nga banwa, sanglit nga gusto gid natun ma-maintain ang drug cleared status kang 39 ka apektado nga mga barangay sang illegal drugs, ha ang 21 nga unaffected ones. Drug cleared ini sila tanan and they have the retention status already of being drug cleared. Pero kada 6 ka bulan bala, sir, gina-validate kadya kang PDEA whether ma-retain nanda ang anda status or hindi. Kag ginapasubmit kang mga papeles. And one of the interventions, last December, nag-conduct gid ako ka year-end assessment kang mga tanan-tanan nga mga barangay secretaries nag-attender para mahibaluan nila nga ano gid bala ang kaimportansya kang BADAC, kang Barangay Anti-Drug Abuse Council, nga kada bulan ginasubmit nanda giya kanatun sa MADAC. Okay. As your MADAC focal person, in my capacity as in that position, as well as the MAC chairman kang atun kapulisan, that's why ga-tie up gid si MADAC kag sang atun nga mga pulis, sanglit nga sila gid sini nagapatuman man. Ako, naga-initiate ako sa mga programa, kag sa bulig kang atun nga kapulisan para mapanatili ang kalinong kag katawhay and the drug cleared status. We wanted to preserve sang 4 natun ka tuig na nga highly functional in terms of Anti-Drug Abuse Council ang banwa kang Santa Barbara. Kag indi naton ina mahimo kon wala ang aton nga mga men in uniform, no? The performance-oriented nga mga chief of police naton nga gina-assign giya sa banwa. Halin kang 2018, during the time ni Sir Pabalan, where we started the drug clearing operations sa tanan-tanan nga mga kabaryuhanan, no? And of course, ang aton nga Deputy Chief of Police anay, si Sir Raffy Señeres, giya run dan kang nagapatigayon kita sa pag-sustain kang retention status kang mga 60 ka kabarangayan nga drug cleared. Sang isa ka adlaw, giya kanatun ang PDEA, nag-adto sanda to kanakun sanglit dyan man ako nagaopisina sa Municipal Public Order and Safety Office sa kay Sir Podadera, kag ang aton nga Balay Silangan. And naga-entertain man kita tulad ka mga nag-plea bargain bala, mga na-buy-bust kag were benefited of this plea bargaining nga ginatao kang aton nga gobyerno. So, may duha kita ka nag-enroll tuya, kag ginaakuran man nagatao kananda ka program of instruction to continue kang anda nga mga rehabilitation nga na-eksperyensyahan kang tuya pa sanda, ano ra, nga person deprived of liberty, kang PDL pa lang sanda, person deprived of liberty. Kung ano dyang PDL, gani kay person deprived of liberty, nga indi sanda makagwa. So, may rehabilitation program tuya. So, ang jail management tuya, nagpadara kanakun kang sulat, kag nag-agto gid sanda kanakun nga, "Ma'am, as the MADAC focal person, ano ang himuon mo dya kananda? I-continue nimo, please, ang kun ano man ang imo nga programa dyan sa Balay Silangan. Because we are one sa 43 ka kabanwahanan in the province of Iloilo, isa ang Santa Barbara where we have this Balay Silangan, a rehabilitation center nga ang atun nga mga PWUDs or person who use drugs were rehabilitated. They enjoy the, you know, the lecture discussion about the perils of drug addiction, ang mga naka-plea bargain natun. So, ginataw-an natun sanda ka mga guidance and counseling nga insat man ano ang idulot kang droga sa ila nga lawas, kag ano man ang idulot ka droga nga anda ginabaligya sa atun nga mga kabataan. man, no? Okay, primarily, it damages the brain cells of the body, kag ang ila nga mga handom sa ulihi indi na matuman, sanglit nga iba na gid dya kon nakatilaw ikaw sang ginadumilian nga droga. Hambal nga ni ex-President Rodrigo Roa Duterte, tama kahapos magsulud, pero mabudlay kon makasulud run ikaw kag mabudlay maggwa. Indi bala, sir? Yes, ma'am. Yes. So, ano man, sir, ang imo matugda karan dyan abi? Yes, ma'am, amo na gani nga continuous ang aton nga law enforcement operation with regards sa illegal activity, no? Especially, naga-focus kita sa drugs. Kag kung may dyan kita nga mga newly identified nga mga personality, gina-validate gid ra natun, ma'am, no? Upod man kita karan, ma'am, makamaan sang mga bag-o nga, kung may mga new players bala. Yes. Kay ang aton diri nga handom is ma-sustain gid naton ining aton nga, ano, no, nga drug-cleared municipality. Ti, kay 4 years na kita nga awardee sini, so dapat hindi naton pagpabay-an kay kag para man dya sa aton nga banwa mo, amo man ang pinaka-purpose naton nga ma-eradicate naton, kung hindi na gid man naton totally ma-eradicate, at least mahagan-hagan naton bala, ma'am, pero nami gid kung ma-totally eradicate ta naton ang, ano, ang drug sa aton nga banwa, no. So, amo na, sa imo man bi, ma'am, no, paagi sa imo, sa MAG naton, kag sa PNP, kag sa bulig man sang LGU, no, sa banwa ni Mayor, amo na nga pagatutukan naton, ma'am, ang regarding digya sa, ano, sa drugs, para nga ma-sustain naton ang, ano, ang drug-cleared nga municipality, ma'am. Yes, amo gid ran ang handom ko. Gapangamuyo gid ako nga kada bag-o ruman ang hepe, kung ano ruman ayhan ana programa kadya. That's why kada abot ka bag-o nga hepe, gaagto gid ako dayon kag maghambal nga, "Sir, amo ako kadya, si Ma'am Dioso ako, amo karan." Tapos, amo dya ang mga plans, projects, and programs, ang mga proposals natun. That's why, first thing first nga ginhimo ko, pag-abot mo, I presented to you immediately. And so very timely, there was a meeting of all punong barangays. That's why we were able to talk about kang mga plano nimo. Kag nakatao man kita kananda kasulat nga, yes, ma'am, kananda ra magpabinag-binag, amat-amat ra sanda magatao kang anda schedule kang barangay council para nga makaagto kita tuya kag makahambal man kun ano ang mayad. Yes, ma'am, mas nami gid nga mabisita naton ang kada barangay, no? Kag makaistorya kita didto sa mga barangay opisyal, nami pa gid gani kung ma-timing naton sa sesyon sa barangay bala, nga ang audience naton, ang mga constituent man mismo ka barangay, para nga directly kita man makapalab-ot sang aton nga impormasyon kananda regarding sa drugs. Pero it's okay na, ma'am, nga at least naka-ano na kita, no, ma-start na man kita nga i-visit naton ang kada barangay. Siyempre, upod kita, ma'am, ibisitahon naton sanda tanan-tanan diya sa Santa Barbara. Uyon ko gid. Kuon nanda ti lain ra man, ma'am, nobyo mo, kuon lain ra man. Pira lang to ka bulan si sir. Iskilarga ka ti imaw, pirmi mo. Dul-ong na ko kara sa IPPO kon may meeting tuya sa PAG-PTD, kay officer man ako tuya sa Provincial Advisory Group. Indi lang kuon nga Santa Barbara, kundi baw 43 ka banwa. Kis-a kon kursunada nanda ako, imbitaran ra man nanda ako, kon diin nanda ako dar-un nga mahambal on the drug awareness campaign, because for your information, sir, we were able, been trained by Philippine Drug Enforcement Agency. Kag sa giya sa probinsya kang Iloilo, ako kag si Sir Orlins qualified to conduct such drug awareness campaign in the province of Iloilo. Yes, ma'am. Maka-testify gid ako kasi karan, ma'am, no, kay permi ti ikaw makita nga naga-receive sang awards and commendation tuya sa headquarter sa IPPO, ma'am. Ti amo ran, ang naga-enjoy dum lang takun ka last chapter of our lives bala. Ti happy takun sa amo karan nga makaano ako. Bay, actually, amo ra nga waay takun mag-practice, no, kang akun gid nga profession because I really wanted to share man sa atun nga mga pumuluyo kag sa masa kang mga perils of drug addiction nga ran dyan, because I am knowledgeable on that matter about the bodily system, the anatomy and physiology of an individual. That's why nga nga uyon ko gid kara mag-conduct kamo amo kara nga mga trainings, kon daw waay timo mahadluk nga mga PWUDs imo ginaatubang, mga naga-plea bargain, mga drug surrenderees mo nga ra. Ko waay, because nga ang akut tinutuyo lang is to help them nga makabalik sanda sa komunidad. Abi mo, Sir Raffy, when I have my vacation in Chicago, sa isa ko ka bata tuya, nag-iyapon kami kan-o to sa may Hilton Hotel in Chicago. I met kang executive director kang Vea Magazine nga Pilipina siya, pero ang bana na is puti, katatlo ra kay tana mamana puti. Tana ang executive director ka Vea Magazine, ga-publish sanda ka magazine nga ran. Ti nakatupaday kami iyapon, pero istorya kana, ay, kuna, you came from the Philippines, you are a Filipina. Ko, yes, I am. Lantawa ko, o, tingnan mo ang ano ko, Pilipinang Pilipina. And we talk about drugs. And then sabi niya, "Can I interview you?" Sabi niya, "Next week, I'm going to schedule." Ba, Diyos ko, daw kinalbaan ako, sir. Ba, ko, ano dya man, abi ko, ro istorya lang, gali, gin-TV live ako kato. Ti nangayo ko anay kay Sir Rasalan through Zoom, nangayo ko kana ka permiso kon bala pwede ko mahimo si Iloilo Province as a typical example kang drug status in the Philippines. Ti kuon ni Sir Rasalan, "Okay, ma'am, go ahead." Ti amo to eh, Iloilo Province, akun nga topiko about the drug clearing status and the interventions, kag ano man ang ginatao kang local government unit, kang gobyerno kang probinsya para sa atun nga PWUDs. Kay gin-state ko man tuya nga we were able to ask financial assistance para sa atun nga PWUDs. Kag dya lang ra sa Santa Barbara nga they were able to receive 15,000 as initial nga kapital nanda for livestock, gardening, backyard gardening, or ano nga business nanda. Ti amo ra kis-a ginamuro-monitor ko. Ti ano run, kamusta run ang gintao kaninyo? Napahanggud ninyo? Ti may dyan man nga okay. Ti amo gani ra plano ko sa imo, sir, nga ano ran, nga tulad nga tiyempo, abi nga giya, nga maka-request ako nga kon pwede dyang mga PWUDs during the barangay assembly nanda nga malibot kita, ma-attender sanda. Yes, ma'am. Amo gid na, actually, amo gid ra ang isa natun daad ka nami nga tinutuyo, no? Samtang giya ka pa sa Santa Barbara, ikaw pa ang mag-chair, madak. So, ngilitan naton dya kay si Ma'am Dioso, libre nga serbisyo, way man gapangayo sweldo, way man gapangayo incentive. Pero ano dya, nang serbisyo publiko kay ma'am mo. So, hingalitan naton samtang ikaw, ma'am, kay ti, base sa aton nga ano, no, sa nakita naman naton sa imo inobrahan bala nga kapira ka na nataw-an ka award, no, regarding sa drugs nga dya. So, hanggud gid ang nabulig nimo sa banwa ka Santa Barbara. So, samtang nga ikaw pa, ma'am, ako man eh, pasalamat ko kay indi man ko mabudlayan kay aktibo ka nga daan. So, dyan gid ko sa likod mo. Sa likod mo ko pirmi kay buligan naton, ma'am. Rest assured nga ang PNP ga-support gid sa ano, sa atun nga dyang tinutuyo, ma'am. Yeah, yes, sir. We will focus on that because we know na amo ran ang pinaka number one tulad nga ano, nga the fight against illegal drugs. Bisan waay run si President Duterte, pero gina-continue man ni President Marcos. And actually, focus gid dya kang before kang Undersecretary nato sa DILG, si Sir Attorney Benhur Abalos, sa DILG, nga amo gid dya ang i-focus naton because ang mga problema nga mga pangawatay, rape, murder, et cetera, is but a result siguro nga lain ang ulo ka tawo, no? Yes. Nga because of drugs. Oo. Isa man na ka rason, ma'am, no? Siyempre, pag naka-drugs ang tawo, lain na ang line of thinking na bala. Kung kaisa, tapos, kung paano na ma-sustain ang ana nga bisyo. Yes. Amo gid ang isa ka rason nga, siyempre, kung ga-drugs ka, mahal ang presyo ka drugs. Paano mo ma-sustain ang imo nga bisyo kung waay ka obra? Yes. Kundi, oo, ma-divulge ka sa mga obra nga indi mayad. So, amo gid ang halinan, ma'am, ka ano, ka mga insidente nga katabo sa atun. A very typical example for that, sir, is this. During the time ni Sir Hacaba pa bala, when he was the chief of police giya, it was during his time that I became the municipal advisory group, no, nga chairperson ka pulis. Buhay run to. So, 80 ra ko ka tuig giya sa pulis. Way lang mo man-an, ah. When I retired, 60, ti 71 ra ko tulad mo. Pag-retire ko, 60 ako, hasta tulad ako man ang, abi ko kon makapanaw ko, pag-uli ko, may bag-o run, kay nahulat man nanda anggid ako. Ay, maantad lang. A very, very typical example is this. Hambal na abi mo, ma'am, kang naga-schooling sanda sa diin to nga prisohan sa may Manila, sa may Muntinlupa, bala. Oo, ma'am. Nagabisita sanda tuya daw sa ginaano gid tana bala tong priso nga to. Daw lain tana ana kato nga kulungan, no? Ano panawag kara, sir, man? Nga daw separated tana sa iban bala nga ranaw. Maximum security? Maximum security. So, tuya sanda, mangkot na, "Bakit nandito ka? Ano ba ang kasalanan mo?" Through Tagalog man si Sir Acaba. Kuna kasi, sir, yung isang gabi na umuwi ako, ay ginasampok tana kuno kang manok. Ti, buul na kuno ginunting na kag utdon it ulo. Okay. Karon, duman, ginaul-ol man tana kuno pa gid kang ayam. Ha, pinatay naman tong ayam. Only to find out the following morning, nanay na gali to kag magurang na ang pinatay na. Okay. Do you see? Ay, waay tana molulong tana sa droga mo. Waay tana, guba gid tana ang ana nga utok ron. So, bisan ano mo kahinulsol, everything was done already. Ti, ano pa abi? Paano ka makahinulsol gid? That's why ang mga heinous crime tulad, ang mga rape tulad nga mga tag-6 years old gina-rape nga ra, Yes, ma'am. is because guro kang ang mga guba ang utok mo karan mo kung naga you are on drugs, guba run, waay run. Ti bisan ma-rehabilitate ka pa, I believe nga once the brain cells have been damaged, wara ra naga-regenerate tana mo. It is the exception to the rule nga ang bodily cells or somatic cells naga-regenerate except the brain cells. Except the brain cells. Amen, ma'am. Yeah. Amo ran, amo ran, except the brain cells. Baw man, amo ran kadlaw ko si Mr. Tabera to sa dalom. Ti kuna, "Ano ikaw?" Ko, "May programa ako to sa babaw." Kuna, "Ti sige lang, ah." Kuna, "Ti ano ang imo topiko?" Akon ko kun ano lang karon makanta namon ni sir. Kuna, "Okay, ah, sulado mo ro man ra guro." Actually, ma'am, amo da gani, no, nga ang regarding sa drugs ran, ang aside sa ginabuligan naton ang barangay, no, but still, no, ang aton nga, ang ana ka PNP bala nga law enforcement nga operation against sa drugs, continuous man dya, ma'am, mo, kay man-an mo may mga ma-identify kita diya nga new players, kung indi man taga Santa Barbara nga nagasulod diya or taga digya man. Ginakandakan naton dan ka, ano, no, ka investigation. And then kung confirm na naton nga naga-operate gid man, so amo na nga naga-conduct man kita sang drug buy-bust operation. So amo ran gani nga, although nga ginahambal run nga drug cleared kita, may ga-operate gihapon kita kay may mga new players gihapon nga nagaano, no, nga nagagwa diya sa aton nga banwa. So basi matingala sanda bala nga drug cleared kita, pero may gakadakup man kita gihapon, ma'am. Amo ra usually ang gina-comment nanda, sir. Kuna, we don't believe sometimes ka barangay drug clearing operations nga ran dyan. Ay, kuna may mga new players, new personalities diya sa amon nga barangay. Pero indi man ti mga taga dyan. Huod, ma'am. And amo gani hambal ko nga kon di monthly ang submission ka BADAC reports, please indicate nanda daad, ibutang ra dyan nanda ano gakatabo nga aktual kay sanda ang nakamaan gid kang husto nga nagakatabo sa anda nga barangay. Ti, ibutang lang dyan sa BADAC, kay kon makit-an ko, confidential nga daan dya mo, i-report ko ruman dya sa pulis para ma-validate. It's not as easy as that nga pagtapos nga report, buy-bust mo dayon. Indi, siyempre, ano dayon, anay, may validation, anay, antes i-buy-bust ang isa ka tawo. Sakto lang, ma'am, no, kay dapat ang information mahalin sa didto sa barangay, no? Kay ang taga didto aton mga barangay opisyal, sanda man to ang may record. So, i-submit nanda di sa aton. Sakto da ang ginahambal mo, ma'am, nga ginakandakan nato ran sang, ano, no, sang validation. Indi man ra hambal nga gina-confirm gid nato, no, before kita mag-conduct ka operation. Kay ti maraw-ay man ran nga ma-operate kita, nga gwa ngaran na to gali kay indi man ti amo ran ang personality bala. Ti karon nagwa na kara karon, ginplantida naton, indi ra manami ran, ma'am. Yes. Usually, sir, bisan waay man maplantidan, usually, mahambal sanda dayon mag-buy-bust bala. Sa iban tana mauna ka mga brief na bayo na look at it. it, waay, waay, waay. Yes, during that time, pag-buy-bust kanimo, wara nabuul. Pero prior karan, na-test buy run ikaw, kay we have the marked money. Yes, ma'am. Yes, so, makuon ikaw nga wara nabuul kanakun. I have seen sa Facebook bala, taga diin to, taga Bacolod, Negros yata yun. Tanan na, inuba na ang tanan. Hasta brief nauba na. Lantawan nyo, wara kamo makita, wala kamo sing makita nga drugs diri. Ginplantidan lang ninyo ako. No, it's not. Yes, ma'am, kay line of thinking kang mga ilegalista, siyempre, depensahan na man ang self na, amo gara pirmi hambalon nanda nga gina-planted kuno ang drugs or evidence nga nabuul kananda. Pero ti ginkandaka naton, may ano kita dyan, may witness kita dyan, may barangay official, may media kita. So, hindi naton, tapos may ano pa kita, ma'am, may mark money kita, kag may alternative, may recording device kita. Nga amo na ang magapamatuod nga legitimate ang aton nga operation, ma'am. Ti, siyempre, maako ka bala timo. Siyempre, depensahan mo gid kaugalingon mo nga planted dya. Ginplantidan. Daw waay gid bala, sir, may nag-ako mo? Ti waay, ma'am, eh, halos sa tanan nga operation, amo gid ra ang mabatian natun nga waay, indi ra akun, ginbutang ra dyan ka pulis. So, ay, gina-justify man ra, ma'am, ay, anyways, ano man na sa korte gihapon kay kung ma-dismiss man na, ma'am, kung hindi tiga legitimate ang operation mo, gahalong man ang pulis, kay ang nakarisgo dyan, ma'am, ang propesyon man ka pulis. Kag isa pa, what's the purpose, abi, nga iplantidan mo ra karon nga dakpon mo tawo, waay na naga-serve, waay na purpose ang aton nga, ano, nga project nga himuon naton nga mag-drug cleared ang aton nga, ano, pero ang ginapangdakop naton gali, hindi amo ang mga addict, di ba? Just, kung na-compliance lang nanda ran. Hindi man, ma'am, ah. Amo, usually, amo gid man ginhambal nga compliance lang. Siguro, waay na compliance nang pang-planted sanda. Amo gid man na usually mabatian natun, ma'am. Okay. So, amo ran abi, no, sa atun nga Anti-Drug Abuse Council nga mga plataporma kag mga urubrahun natun, sir. Maadto abi kita, sir, sa isa pa gid ka problema bala, sir, nga very apparent dya kanatun, ang open pipe bala, sir? Yes, ma'am, no, actually, na-open man na ni Sir Podadera, no, sang MPOS. Amo, gin-remind na kanatun kaina. Regarding bala sa open muffler. Actually, pagkaadto natun to ka Monday to, ma'am, sa Liga to, gin-open naman ra natun to sa mga barangay kapitan nga i-remind nanda to ang anda nga mga ano, no, mga pumuluyo or constituent nanda nga amo na, eh, may ordinance kita regarding sa open muffler. And then, siguro after sang, ano, ma'am, no, after sang Dinagyang, mag-full force naman ang aton nga personnel kay may augmentation kita. Istoryahan naton dya upod ka taga-MPOS kung ano ang mayad sa ordinance, no? And then, ma-conduct naman kita operation nga manakop kita sa mga, ano, ma'am, sa mga open pipe. Kay kung waay man lang sanda gasunod sa ordinansa, kundi manakop na lang kita, ma'am, gid mismo, no, kag para nga pabayadon diya sa munisipyo kag i-confiscate ang mga tambutso. Yes. Actually, I have here the municipal ordinance bala, number 72 series of 2018 pa dya. Ka, ma'am. Oo. Ti dya may mga any person convicted or violating, may first, second, third offenses, Yes, ma'am. sir. Ti para kanakun daw, indi takun amenable ka dyang may first offense, may second offense, may third offense. So, doon guro kita kadya, sir, ma-ano, ma-modify. Yes, ma'am, oo, mayad gid ra gani kay kung may meeting bala sa legislative or ano, maka-suggest man kita didto sa, ano, no, nga kung may ipa-modify. Ma'am, mangayo lang ko kopya, no, para nga maka-suggest man kita kung ano ang para nga maging effective bala ran ang atun nga ordinance, kung ano dyan pwede natun mabag-o, ma'am, nga isa na lang bala natun ka pag-apprehend, indi na ta maghatag warning, diretso na lang kita sa penalty kag sa confiscation sang ano, ma'am. Ha? Penalty kag confiscation. Oo, para nga indi ta budlayan, We don't need to have the first and second and third offenses just outright. Yes, ma'am. O, mas manami ra kay indi makapoy sa atun man, eh. Kay man-an mo kon warningan mo kon kaisa, waay man kay indi naman gihapon paguksan ang tambutso na. Yes. Pero kon pagkadakup natun, pabayadun sa penalty, i-confiscate ang ano, automatic, kundi ma-eliminate dayon natun. Yes. Confiscate nga, indi ta pagbalik kana, ah. Indi, papapa ta kana, ma'am, tana man mismo maguba kang tambutso para nga indi kita mamalisyahan nga basi kung gin-savings natun or ibaligya natun liwat. Kag tapos, basi man dyan makita natun, pati ang include na natun ang gabaligya, ang gapatakud, rugya sa banwa bala, nan, para nga at least ma-limit natun kung sin-o ang gabaligya digya kag ang gapangtakud ka amo ran nga tambutso. Ang operation kadya nga mga nagabinurhot kadya, after 12 bala, sir, ay kundi ang balay, rapit sa highway, to sa may Bulong, baw maan, dyan sanda kara nagapinarumbaan, ay kag gahod-gahod. Amo gani ang isa, ma'am, kay kung mag-conduct kita ka checkpoint, waay man ti gaagi nga magahod nga tambutso. Kay kung isa matalupangdan natun, gapadulong, hambal ta nga, "Oh, ara na ang open muffler." Pag indi gali kalambot sa checkpoint natun, kay maliko man kang magbalik mo. So, daw kuring kita kadya kag ilaga nga galagsanay bala. The mouse and the cat. Okay. So, amo ran siguro, amo dya gid guro, sir, ang pinakanami nga legasiya nga pagpungko mo gid sa banwa natun, maano mo dya, ma-minimize, Yes, ma'am. Not to eradicate. Indi gid maan ma-eradicate gid dya completely, or siguro ma-minimize or less lang, or what? Actually, kay kung gapanawagan man kita daad, ma'am, sa ano, no, sa mga concern bala nga sa pumuluyo. Ay, actually, indi man lang taga Santa Barbara ran, ma'am, o, may mga iban man nga gaagi lang digya. Pero sa gaapila kita daad, eh, sa taga Santa Barbara. Kay ti ang gakos kita nuisance, no? Tapos ang ginadisturbo natun, kasimanwa ta man. Ti way sitit nga islan gid natun ang atun tambutso ka magahod, tapos mapadlagan kita sa tungang gab-i bala, nang nami gid turog ka pumuluyo, ti indi man naman nami kung sa part nanda bala. Pero kung indi gid sanda man magpati sa atun nga layi or sa atun lang bala nga information, ti way mapiritan na ta kita, ma'am, eh, upod ka banwa, no, sa impose natun, itap natun si Sir Puda. Maka-conduct na lang kita permi operation, ma'am, para nga ano na lang natun ang ordinance, i-effect na lang gid natun ang ordinance, ma'am. Yes, so that's a very good idea, sir, no? Ay, hambal na kanakun nagpaliganes to si sir, maadto to guro sa amigo na guro to ilubong. Huod, ma'am. Ti hambal na kanakun, ma'am, don't forget, i-remind mo gid si OP natun about this open muffler. Ti kung kahuod, gin-ano ko gid kana. So, ang open pipe, bali isa man dya ka proyekto nga i-ano ka atun bag-o nga chief of police, ang anti-drug, i-sustain gid natun. Kag ang isa pa gid bala, sir, ang atun mga barangay tanods, kay I know nga insufficient gid ang atun personnels giya sa atun nga station. So, ang barangay tanod nga dya, nga gin-launch nga yearly nga programa kang atun mayor, kang atun sa LGU giya. Yes, ma'am. Nga mga performing, mga top performing bala nga mga barangay tanods natun. Para sanda mismo da lang sa anda barangay makasolbar kang problema, indi run not necessarily nga magpanawag pa giya sa station. Yes, ma'am. No? Mga ano bala karan, sir, how? Actually, nag-conduct ang atun nga, ano, no, nga headquarters, ang IPPO, katong nagligad kay ga-schooling ko to, ma'am, nakita ko, daw ga-conduct ang atun nga IPPO ka Tanod Academy. Yes. So, pero aside sa karan, ma'am, no, pwede man lang gyapon nga kita giya sa banwa, kung gusto pa gid nanda, kung kulang pa gid ang anda nga information nga regarding sa mga duties and responsibilities nanda, ma-conduct man kita diya, ma'am, para gid sa atun, eh. Yes. Yes, kay ato bala ang academy nga to. I was in the US that time, pero I was able to communicate with the principal of the comprehensive high school to give ang venue bala. Yes, ma'am. Hiwatan. So, nagsugot man si Dr. Cabanig kato. Nag-ara si Sir Jojo nga Tabalok, no? Ma'am. Okay. So, hambal natun, kag amo man to nga naka-initiate si Mayor nga kuno, ma'am, ma-conduct kita kang yearly assessment contest of the best performing barangay tanod. So, sa tulad, sir, bugal man nga ginapakilala natun, kag ginapaano ko kanimo, it's Barangay Camambugan. Yes, ma'am. Mga barangay tanods who top as the best and the first placer kang atun newly concluded nga Barangay Tanods, no, nga contest natun giya. And the second place is the Balong Oeste, no, kay Kap Larry, ang sa kay Kap Sonier sa Camambugan, kag si Kap Hitler, third placer sa Cabugao Norte, kag may mga consolation prizes kita sa Daga, sa Zone 2, sa Tagsing, sa Mambuyo, kag sa, ano pa to? Lipat ko. So, amo ran, sir, ang hambal ni Mayor nga yearly run dya, sir. Ti, sir, may ma-benchmark gani gid natun. Taga North Cotabato kuno. Sa 27 nga dya, sir, December 27, maagto ro to sa may Camambugan. Kay lantawon nanda kon ano si performance ni Camambugan. Okay, okay. Ti, sir, ang nag-adto kanakun si Kap Sonier kahapon kang Camambugan. Ko anyway, kon ko, ti nag-schedule to nga kon pwede natun mabisitahan, imaw kuno kita, sa petsa 27 maabot, no? Sa petsa 25 guro, Sabado nga adlaw to, hapon, 4 to 5. Okay, ma'am, way gid problema, bisitahon natun, ma'am. Nga pwede mo kami to, ma'am, maagtunan ko na, ma'am, may ang pasilaw namun kaninyo, paano, kag kon ano pa gid ang makita mo bala nga kulang nanda. Yes, ma'am. Ti kon ko, ang I need a clear book. Clear book where we gonna have to print out kang during that time, kay may mga pictures taken ko, may mga pag-evaluate namun mo, nga i-document ta bala para ipakita, samtang ga-execute sanda, may ipakita kita sa mga bisita nga amo sanda kadya. Amo dya ang uniform ninyo, you should abide with the national nga prescription kang inyo physical appearance, puti nga t-shirt, maong pants, rubber shoes nga itum, kag may pito kamo, may ID kamo, kag clean cut, kag may kalo kamo, kag ang inyo nga mga haircut, kag wara it may mga aritos. Yes, ma'am. Na, amo ra, sir? Yes, ma'am. Kumbaga, sanda na ang maging modelo. Modelo sanda. Yes, ma'am. Si sir, ano, kon mayad guro karan, maano sanda kang daw arrest technique bala, sir, ha? Okay, ma'am. Ipa-demonstrate natun sanda, arrest technique, mga ano pa bi, mga ang rescue bala ran. Ano? First aid. First aid, yes, ma'am. Kay Sir Ryan bala, first aid nanda, para daw sagad sanda. Okay, demonstrate ko sa mga pagbuul ka mga blood pressure. So, mayad karan magkadto ta didto, dal-on ta man ang taga-rescue para nga kung may kulang or ano, si fire pa gid, sir. Si fire. Upod na lang kita kananda, ma'am, para nga isa na lang, kumpleto kita tanan bala. Kumpleto. Hay ko ni sir, ni Kap, o ano daw lang dya, ma'am, isa nga ma-benchmark tana ang taga North Cotabato, gikan natun. Kon ko ti maan na nag-well known kamo nagdaun mo. Record show nga number 1, ma'am, mo, kundi matingala ang iban. Sakto gid man na, ma'am, kay ti naga-wonder sanda ka paano kamo nag-number 1, di ba? Kundi lantawon nanda, eh. Kag basi wara tanda ti mga amo-amo karan to nga gina-practice. Ti usually, kon maghambal ka nga tanod, marubing man lang mo, di ba? Marubing sa mga disaster, amo dan, rescue. Ti consider mo man na tanan, pati uniform, kung paano sanda mag-render sang duty. Mga guidelines kag parameters, ano? Kumplituhon mo ang outpost mo. Ang outpost mo, ang imo nga mga, ano ran dyan, mga equipments nanda, mga chainsaw. Oo, sa disaster na, ma'am. Utod nga amo, mga chainsaw kamo dyan. Tapos arang mag-ano bala kon aksidente bala nga ginapapatangan sa pasyente bala nga ran dyan. So, stretcher. Mga stethoscope ninyo, mga ano dyan, sphygmomanometer ninyo. So, ang mga hose, mga lubid, mga ano pa ran dyan kon may fire. Yes, ma'am. So, kumplituhon ninyo kon ko, Kap. Ligbag to ulo na kapon. Kon na okay man, mga boots nanda. Haad, ma'am. Uniform. So, kon ko, anyway, I'm going to supply you with the guidelines nga gingamit nakun kon ko sa pag-rate kaninyo during the first time last June or May pa namun to last year pa gid, before I went off, and then pag-abot ko, we have the functionality ra man ang gin-judge namun. Nga gabii kami naglibot day, Sir Puda, nga para makit-an gid kon bala naga-function, naga-duty. Naga-duty. Da, hay hambal ni Mayor, ma'am, indi mo pag-i-announce na ang surprise. Surprise. Ti ang iban tana madulum anda tanda nga outpost, anda barangay, waay mga tawo. Ti waay street light. Raku ay tuya nga naka-qualify daan sa first nga judgment, pero pag functionality, wara tawo anda nga, ano. Ti ang hambal ni Mayor, amo to ang importante mo, indi ti kuon nga execution lang nanda, kundi ang importante is the functionality. Kon bala, dyan sanda, nagarubing sanda, ti ang iba, sasabtan kami nga tuya sa namatyan. Ti wara tawo si barangay hall. Yes. Nga supposedly may bilin gid naga-duty 24 hours. So, ang karan isa nga dapat maman-an nanda. Wara guro sanda kara kamaan nga may mabilin gid dapat na kag antes sanda mag-agto ang iban sa namatyan. Kag ang iban tana ba kompleto uniform. Takon ko, diin kamo kamaan nga malibot kami, ang amun tana gilibot, insa amo gid dya kada gab-i tanan, full force kamo. Kon na, ma'am, nakabati kami nga malibot ka, ti lima ra dya kuno kagab-i, akun paiyapon sa tanod ko. Hambal ka isa ka kapitan. Akadlaw ako, ah. Ubos na kato kapuyon, ma'am, eh, kay tanan sila nag-duty mo, dapat team by team lang ang ma-duty. Duty of the day lang, no? Amo karan. Let's say, abi tumba-tumba, apat ran dyan, or lima la ran dyan. Nag-duty sanda kay ginabantayan nanda ang inspeksyon, ma'am, duty sanda tanan. So, no? Duty sanda tanan. Di ba ka mati amo ka di ang buot hambalan ka functionality? Yes, ma'am. Is it the kind of duty or having nga tanan dyan kamo every night? No, it is not. But ang only those who are scheduled on that day. Yes, ma'am. Di amo karan. And then I asked them about what they have learned in the Barangay Tanod Academy. Ti, iba di kasabat. Eh, namasyar ako to sa nagligad nga adlaw, ma'am, no, sa Barangay San Sebastian. Kay in-invite ako to ni Kap. Hambal ko, Kap, bag-o lang ba kamo naka-graduate sa tanod ka activity? Pero sige lang, hambal ko, sige, mamasyar ako didto, ah. Pero okay lang man na, ma'am, kay at least nga may mga ginapamangkot man ang sa imo ang mga tanod nga doubt sanda regarding sa mga duties and responsibilities bala nanda, kung gaduda sanda. So, okay man, welcome gid naton, no, kung gusto nanda nga ibisitahon naton sanda tuya. Anytime, ma-print out kita kananda, hay, kang duties and responsibilities nanda. Kay nga si Sir Jojo bala nga, pagkatabalo ko si Sir Jojo nga, ano, apelyido ni Sir, nga nag-deputy. Ma'am. Duro amon balik-balik karan. Jojo Octavo. Octavo. Captain Octavo. Specialty, Captain Octavo. Specialty na gid ko na, specialty ko yan, ma'am. Sige, punta tayo doon. Sige, lecture na, lecture na, okay. Tapos, nagpatawag pa gid kami kay Kapitan kag si Chief Tanod digya sa ABC Hall. 2 days man to nga bira-bira ana training kananda. Pagkatapos kato, nag-Tanod Academy pa gid sa kay Sir Tabalok man. Tapos, pangkuton ko sanda sa field, hindi sanda kasabat. Ano ba? Ti amo ran nga. Kay, indi bala nag-attend kato, ma'am, sa Tanod Academy, ang Chief Tanod lang? Supposed to be ang Chief Tanod, amo daad tong ma-lecture man to sa mga members na to sa barangay. Anhon lang pagsuportar nga tanan sanda ma-training nga tag-20 iban kis-a sa isa ka barangay, libo sanda gwa ka nakatuig. So, the Chief Tanod amo lang to. Nga si Chief Tanod ang obrahun na pagbalik na sa ana barangay, ma-conduct tana amo karan ti ano kung wara man tana mag-conduct. Amo guro gid ang ano dyan, ma'am, isa ka rason mo nga indi gihapon sanda kamaan ka anda nga mga functions. Amo pa gid, sir. Si Sir Catalonia, ang Chief Tanod kang Lacadon is the president, ka tanan nga 60 ka Chief Tanod sa bilog nga Santa Barbara. Kada Sunday kuno, man ano nga first Sunday or second Sunday of the month, ga-conduct tana kang meeting. Giya, maan din sanda sa ABC Hall. Ang kon san-o, paman-an ta bira kon san-o sanda kay mahambal kita tuya kananda. Amo ra tuyo ko daad. Nga gusto ko, ano, like, wala sa anti-drug, sa may LADPA ako nga, LADPA, Local Anti-Drug Plan of Action. May plan of action. Si Chief Tanod nanda dapat matao man it plan of action kang anda nga barangay tanod, no? BT, ano ran, himuan naton ka ngaran. That would become our best practice. Yes, ma'am. Tapos, pasubmitan sanda kag kon ano ang accomplishment nanda sa anda barangay. Pwede, ma'am. Ipasubmit kay Catalonia, sa Chief Tanod nanda, kag ilibuton na. Ma-create tana kon ano nga lima sanda karyan sa mga chief tanod, mapili tana nga maka-evaluate sa 60 ka kabaranggayan. Ano say mo, sir? Yes. So, amo ra nagsulud sa ulo ko. Para hindi, it wouldn't be very taxing on our part, you know, nga kita, kundi sanda ang malibot. May LADPA, daw pares ka akun anti-drug, may LADPA sanda nga himuon. Pwede natun na, ma'am, i-ano, i-materialize natun ang imo nga concept na, ma'am. Oo. Tapos i-ano natun sa barangay, no? At least makita natun kung ano ang performance kang mga tanod natun, no? Dyan natun mabasihan sa record nga ran kung naga-perform gid man ang atun nga mga tanod sa barangay. O ang hambal ni Mayor nga functionality. Functionality. Yes, ma'am. Oo, para nga concrete. Yes. Concrete ang atun nga paglibot, ang atun nga records about the functionality of the certain tanod in the barangay. Yes. Kay katol amo man ra ang gusto gid ni Mayor nga makit-an gid ang functionality. Indi ti kuon nga pakita-kita lang nga performance. Yes, ma'am. Ano. So, actually, kung ma-materialize, abi mo nami na konsepto, ma'am, amo ran ipa-practice natun. Mahulog na sa best practice, ma'am. Di ba, bisitahan naman ta karan ka, no? Sige lang. Bisitahan naman ta ka. Okay, ma'am. Captioneer, prepare ka naman. Obrahan na lang, paobrahan na lang natun na, ma'am, ka ano, i-develop na lang natun, eh. Oo. Nakita mo man. Ano ko ang Amo kis-a kon gab-i bala, sir, buhay takun maturugan. Gapanumdum takun kara kon ano pa gid. Ako, dum lang takun gani gatao, paobra ko man sa kaugalingun ko. Yes. Kay waay man takun ginapaobra ka amo karan. Kundi gaabot ra tana sa ulo ko nga amo ra man guro dya man. Ti uyon man nanda. Amo ra kon duro kag ang mayad gani kay ang mga napaminsaran mo para gid sa banwa, ma'am, no? Ti, amo ra akun nga tuyo. Gani. Ako, lipay takun amo karan. Kon napamanang ka lang to sa Amerika, kumana, maano takun to, maparamig to. Gani man, no, kon lantawon natun si Ma'am Dioso, maskin indi ra dya mag-obra, halay-halay ra dya si Ma'am, pensyonada mo, oh. Daw pareho kamo ni, ano, ni Sir Puda nga nag-retire na si Sir, hambal ko, "Sir, pensyonado ka na gani, sir." Naluya kuno lawas kung sa balay lang. Tandem kami nga duwa karan dyan, ako nga, "Ma'am, may sulat gid si kuan. Ano, himuon ta kadya?" Ti, amuon ta kadya, sir, bi. Buti daw mayad man ran. Daw mayad, ti, sige, bi, ma'am. Daw mura tandem kami nga darwa. Amo ran bala, during the, ano, pag-PTD, kay I'm also an officer, I am the treasurer of the IPPO there, sa Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development, and we have just concluded the fun run here, nga ang 43 ka banwa ginpaintra sa fun run, si Ma'am Borio ang kuan ka PSMU. Ma'am, si Sugiya to, ako ang in charge to sa fun run nga to. And we were able to generate more than half million para sa pag-rehabilitate kang office ka PSMU and other projects and programs kang pag-PTD under the Father Iniego as our president and me the treasurer, and si Sir Monmon naman, SB member ta, ang secretary. Ma'am. Pati tatlo kami kara pirmi nagakuan sa Provincial Advisory Group for Police Transformation. Ti ginakalitan ko dya nga waay pa ti imbitasyon kanakun Enero nga dya, kon diin run man nga banwa ako mahambal sa drug awareness campaign, kay amo run ang primary purpose namun sa pag-PTD ang drug awareness campaign, no, sa school to school. Ti tapuson ko anay ra digya kanatun ang Buyahon, ang Daga, tapos dun, ang Payao pa ang wara makakuan. Anyway, imaw kita. Yes, ma'am. Maagto, sir. Okay, ma'am. Tapuson ta si Payao National High School, si Kadagmayan National High School, kag si Tagsing, amo pa ra ang wara, ang didto tapos ko run da. Amo ra man ang drug awareness campaign natun sa kabataan, not only in the, pag-abot ko gid, so from grade 7, 8, 9, 10, 11, 12, 6 days I stayed there in high school every day at 2 to 4, 2 ka oras nga hambal akun dyan, or 2 to 5, 3 ka oras. When I arrived last time, dayon na ako ni Sir, Attorney Doctor Cabane gin-invite nga mahambal ako tuya on drug awareness campaign sa mga kabataan. Kay nga rampant gid tuya ang vaping bala, ga-vape sanda sa high school, sir. Yes, ma'am. Amo. Nami gani guro ran daw i-surprise visit natun bala, kay vaping. Ang usually, abi nanda, waay sang epekto ang vape as compared sa sigarilyo, no? Ti, tapos may flavor pa. Pero Based sa ano, ma'am, no, sa research, masanggud pa gali ang epekto ka vape sang sa sigarilyo, kabangud sang chemicals nga ginabutang dyan. Yes, that's what I had been explaining to them. At first, bo, raku gabarayaw, ga-vape sanda kuno. Pagkatapos ko hambal, waay run it may mabayaw nga naga-vape sanda. Ay, Diyos ko. And then this early pregnancy, sir. Yes, ma'am, amo pa gid ran. Early pregnancy, suicide, bullying, those are the mga topics pa nga gina-include sometimes, no, natun sa mga kabataan. Kay daw, baw, because of the social media, because of the media nga tam-an gid ka-expose ang kabataan sa mga amo bala karan nga mga bagay, gani man nga, baw, ti amo ran, early pregnancy, early marriage, no? But you know, ang early pregnancy nga ran, you know what, guys? Indi pa ready inyo reproductive organs. Indi pa ready nga magbusong kamo or mag-pregnant kamo, no? Kay immature pa ang inyo nga mga cells of the body. That's why indi gid nami nga mga early pregnancy, early marriage, no? Mga dating and courtship, ano, amo pa ran, iba, amo pa ran ginaano ko. Yes, ma'am. Kon lantawun naton, no, early pregnancy, bata pa. And then, aside sa indi kaya ka mga reproductive, no, mo, ano abi ang future sang anda nga mga bata, no? Kay, siyempre, waay pa gani sila naka-graduate, waay pa kamo obra, sin-o sina ang maperwisyuhan? So, usually, ang maperwisyuhan, no, sa parents man gihapon, ma'am, di ba? Yes. That's why nga dapat maghambal kita, PTA, parents bala. May andyan kita nga ordinansa nga ang sala kang bata, si parent ang masabat. Penalized. Yes, ma'am, kay do pa run sa ordinance natun bala, kay kung twice, ibalik na sa parents. Pagka ikatatlo bala, daw ginapinaltihan na ang parents mo. May isa ara kita sa ordinansa nga especially sa violation na bala sang curfew, na kay supposed to be responsibilities daad sa mga parents nga puguhon ran anda kabataan kung gab-i ran. Pero sa atun kauna bala, ma'am, sa time ta? Aba, alas 5, uli ka dayon. Diin ka nag-agto, alas 5:30, hasta ka nakapamana. Tapos gani, kinahanglan alas 5, buhi ko, pagka 5:30, dapat tuya run takun sa balay. Gani man. Humaan ta karan. Tulad abi, lain ang panahon, ma'am. Nakasobra man. Okay. Tapos, sir, ang i-ano man na, i-commend man gali natun, sir, ang sa traffic bala natun. Yes, ma'am. Kay Sir Istoy, nami man, no? Kay so far, waay man kita it may mga ini untoward nga mga vehicular accident or what nga nagakaratabo. Sa PNP ro man, sir, ano man ang atun for the week nga mga nagkaratabo, sir? Actually, sa PNP, no, amo na abi, ma'am, tulad, no, nag-start na ang atun nga banning period sa gun ban. So, amo na, may mandate kita nga mag-conduct sang checkpoint, no, twice run sa isa ka adlaw. Unannounced man run ang atun nga mga area. And then, naka-apprehend naman kita, ma'am, sang ano man, no, sang isa ka most wanted natun nga personality, no, ang rape ang kaso, ma'am. And then, ginalantaw pa natun, ma'am, no, kay pira pa man lang ako ka days nga nagapungko, to sang 11 lang ako nag-start. Kung ano pa gid abi ang sa imo man, ma'am, bulig, ma'am, kay open ko man sa imo kung ano pa gid ang iba naton nga mga plano, para man sa kalinong kag katawhayan kang banwa, ma'am. For the meantime, gina-assist natun ang ano, no, ang situation. Kay although nga waay, lantawon natun, peaceful man ang Santa Barbara, ang atun man lang dya nga anggid kis-a nga ano, sa vehicular accident, ma'am, mo, ang May highway, mo? Kung paano natun bilang, actually, indi man natun sa ma-eradicate, pero paano natun ma-minimize ang vehicular accident, ano ang mga pwede natun obrahun bala upod sang taga-MPOS kag kung ano man ang maano sang taga-DP, ma'am, pwede man kita maka-request, ano. Ay, sir, may nagabuul gali kan-o to kang permit nanda nga mga drag race bala, sir? Oh, actually, waay to nadayon, ma'am. Ang sa Cabugao, waay man to madayon, waay natun to ginpasugtan, no. Kay bangud nga sa program nanda bala tuya, may drag race, indi man gusto sang aton nga mayor, may drag race didto, may bikini open, tapos may show, may motor show, kag Do ano to ban-an, malawig bala ang events, kag budlay ang security, kag maka-cause ka problema man sa barangay, no? So, wara naton to ginpasugtan, no? Indi man gusto aton nga municipal mayor, kay indi naton ma-anticipate bala kay ti karera na nga daan, ma'am, basi kung ano ang matabo. So, wala na to, ma'am. Wara na to sa ano. Okay, that's so good. So, sir, sa katapusan, ano man ang mahambal nimo, closing kuan natun diyan? So, sa ano, no, salamat gid, ma'am, sa kadya nga opportunity nga naka-air kita di ka aton nga mga, kag nakapakilala man ko di, no, sa aton nga mga plans and programs. Kag nagapasalamat man ako sa kay Mayor, no, sa paghatag na ka opportunity nga magiging officer in charge ako giya ka Santa Barbara. So, sa liwat, no, gina-remind ko lang ang aton nga pumuluyo nga nag-start na ang, ano, ang banning period sang 11. So, ano, no, wara na kita gina-allowed, no, nga magdara ka armas natun outside sa residence natun, unless lang nga may ara kita nga exemption nga ginabuul natun halin sa committee or sa Comelec. And then, ano, no, bear lang anay sa aton, no, kay kung in case nga madakpan kamo nga may firearms, may imprisonment ran nga more than 1 year, pero indi man sa magsobra sa 6 years. Pero maguba pa ang aton nga record, no? Para nga avoid na lang. And then, isa pa, ma'am, gina-remind natun ang mga taga-giya, kutob malambutan sang atun nga programa nga ang atun nga National Police Clearance giya sa banwa, basi may wara pa bala nakamaan nga National Police Clearance na ang atun nga gina-issue, no? Online na kamo, kadto lang kamo sa website sang NPCS, no, National Police Clearance System, kag magpa-ano lang kamo didto, magpa-log in, kag magpa-register, kag ano lang kamo ka schedule nyo diya sa aton sa police station para nga ma-issuehan kamo ka National Police Clearance, ma'am. And then, salamat gid, ma'am, sa opportunity, no? Kag rest assured nga ang pulis ka Santa Barbara, under my leadership, i-perform naton ang aton nga mandate, no, especially sa focus law enforcement operation. Kag sa bulig mo man, ma'am. So, thank you sa liwat, kag maayad-ayad gid nga aga sa tanan. Okay, so thank you so much. So, amo ato ang bag-o naton nga hepe gid ya sa Santa Barbara nga nagabaw gid nga magabulig sa pagpatigayon sang kalinong kag katawhay sa bug-os nga munisipalidad kang Santa Barbara sa composed of 60 barangays. Thank you so much, sir, and have a happy morning and weekend to everybody. Thank you so much. Until next time, bye-bye for now.